Цхьаькха Даьла Элчано хьоахаду-кх, عليه الصلاة والسلام. Даьла лай ба-кх, пайхамараш боацаш. Бакъда кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа цар моттигагӀа селлара чӀоагӀа сий долаш йолча пайхамарашта тӀехьа хетаргда-кх из мо моттиг яларе аьнна. ГӀазота байна болаш болча наха хетаргда из мо йолаш йола моттиг яларе тхона аьнна. Малаш ба уж, хӀай Даьла Элча, аьнна, Даьла Элчанга хаьттачул тӀехьагӀа, عليه الصلاة والسلام, уж Даьла духьа вӀаший дукха безаш хинна болаш бола нах ба хьона, йоах. ВӀаший гаргало йоацаш, цӀийца йолаш йола гаргало. Е рузкъаш доацаш дӀа-хьа денна. Иштта болаш бола нах, дунен пайда бахьан долаш доацаш, Даьла духьа бахьан долаш, шоай вӀаший дукха безаш хинна болаш бола нах ба шоана уж. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа нури хургья цар юхьмараш, аьннад пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Нури болча мимбараш тӀехьа хургба уж, аьннад цо. Нах кхерабенна болча хана, унзарбаьнна болча хана, унзарвалар хургдац царна, кхеравалар хургдац царна. Нах гӀайгӀане бахача хана, гӀайгӀане бахар хургдац царна, аьнна, иштта хьоахадаьд йоах Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. Иззал чӀоагӀа сий долаш йола моттиг я-кх. Укх дунен чу хьона пайда беш, къематдийнахьа чу хьона пайда беш, малагӀа да из аьлча, Даьла духьа наха вӀаший дукха безар а, вӀаший гаргало лелаяр Даьла духьа, дунен пайдаш а, дунен хӀамаш бахьан доацаш. Къахетаме волча Дала иштта вӀаший Даьла духьа дукха дезаш долаш, вӀаший лерхӀам беш долаш, вӀаший бехк лорабеш долаш дӀадаха а иман а, товфикъ лолда вайна.